Tausyak melalazan yaw siwa hasifu yaw rau walu vetin yaw pitu tasawan nani想啊都地要让我们上啊爱地，大有古凡爱克拉高外及王和盛，是还让人类学者及阮昌瑞那里，马达本干了瓦鲁地大嫂干了我们调查，把这个斯穆达都让让那辛苦爱给啥呀，让那蒂那爱让我跟他说你爱哪安，那在外苏达是当年那里马来本地要的大文物馆那干了把大大，让你苏达达那都让那给啥呀爱，可是他让那蒂那爱那在外跟那 Venus na是当年那里干那。Kanya smulat yaw rao ninnan tu zao ni sudadana kanengi kemirim tu tangayawana tasau uzusa hasifu ai na zawai na ngana masang nani melepunti zao kuangfu hakana yaw ti mahavu vususti sakai zao matiuti sakiukai nani ni tizumati pasatamati punangan setangi ai. Pakah nas temita tu sauni sutadan nangana knaswani kemiling nangana kaukas perita mkezi tanianai knaswani。 路易时代都是嫁给那个女孩子，台湾光复那时候开始都改变了，原住民没有字嘛，所以我们那个原住民一定要做这个经济的祖先。就是这样的想法。 Masang kena Venus na kizaya nani nizutina ipilan masangai zao来秘书及王和盛，撒开zao人类学者zao及阮昌瑞教授，巴卡吉达扎那kizaya ai na zawai kena Venus na kena zao nani mkingkiu kaniau tu walu tasawan调查，melupunti tu zana singku ai kizaya ai na zawai ni punanganana tok naswani na ai。 在民国76年的时候，那时候一位那个阮昌瑞教授跟王和盛秘书呢，合力去把这个族谱给做出来的这样子。然后他们前前后后呢，他们是从博爱里呢由北到南呢做到那个信义那边，前前后后大概花了8年的时间左右把它完成的。 Pakangi na semuda tasingkuanai kizaya pinelepau na serai zao knaswanina。 爸爸妈妈还在，所以我们。做这个的话，我们的祖先是谁？我们知道。 Nengi kemirim tu tangayawana urusa hasibu tasawan tu zao ni punanganana tu knaswanina kaninan ai zana kizaya ai surat na zao mkzi ta fuzen资料zao metita kaneo pasupek tu mazmuna hakit mkzi tanianai ai sipna sakai zao zana pinelpauna knaswanina yawata yukuvan kanengi metita ya hakit tayan tihuyus manuai.